Iti damag showbiz, rinambakan ti singer ani Sara Geronimo, ti may katalupulo ket walo a panagkasangay na babaen iti may sang special a duet, kadwa ti ama na ani Delphine Geronimo. Nga ibilang na amaysa kadagiti kapatgan a regalo, anaited na iti bagina. Karaman iti recording session ti inana ani Divine Geronimo. Arugi ti panagtutunos dan kalpasan dagiti immuna nga issue ti pamilyada. Inruarda ti cover ti sonata a refrain ni Jose Marichan a mabuya manipo diti official a channel ni Sara. Kabayatan na nang tedmet ti mensahe ti asawa na ani Mateo Gudicelli, ako na ket adupay dagiti napipintas a pasamak ti agururay ti singer ita atawen. Daytay ti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Dayto ni Bombo Eloisa Tolentino. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!